Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini Ustaz akan jawab satu demi satu. Ada berapa ti? Ada 10 pertanyaan. Okey. InsyaAllah kita akan berhenti sebelum jam 12. InsyaAllah. Itu sebabnya terhadap pertanyaan yang Ustaz perlu jawab dengan singkat, Ustaz jawab dengan singkat saja. Pertama sekali, dalam sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana pada suatu ketika ia telah bertemu dengan seorang perempuan yang ingin pergi ke masjid dalam keadaan mengenakan wangi-wangian. Wanita ke masjid tetapi memakai perfume yang dapat dihidu, dicium oleh sesiapa yang berpapasan dengannya. Lalu Abu Hurairah bertanya kepada wanita tersebut, yang Abu Hurairah tercium bau harumnya. Kata Abu Hurairah, kamu akan ke masjid memakai wangi-wangian? Sesungguhnya aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyuma imra'atin tatayyabat summa kharajat ilal masjid lam tuqbal laha salatun hatta taghtasil. Coba dengar maknanya. Kata Abu Hurairah, kita mesti tahu siapa Abu Hurairah ini. Adalah orang nomor satu yang paling banyak hafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru yang keduanya Siti Aisyah, baru yang ketiganya anak Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Kata Abu Hurairah, wahai perempuan, engkau hendak ke masjid dengan memakai harum-haruman? Pertanyaan Abu Hurairah itu menunjukkan Abu Hurairah tercium ketika berpapasan. Wanita tersebut jawab, "Naam." Wahai wanita, aku sendiri mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dan hadis ini sahih. Apa kata Nabi? Ayyuma imra'atin tatayyabat summa kharajat ilal masjid. Mana-mana wanita yang mengenakan wangi-wangian kemudian keluar menuju ke masjid, tidak diterima salatnya. Lam tuqbal salatun laha. Tidak diterima salatnya. Sehingga dia mandi bagi menghilangkan bau yang wangi tersebut. Maknanya Abu Hurairah suruh wanita itu balik. Mandi, ini panjang pembahasannya. Kalau wangi-wangian itu yang dipakainya pada tubuhnya, dia hendaklah mandi untuk menghilangkan bau itu. Kalau wangi-wangian itu hanya diletak pada pakaiannya, hendaklah dia tanggal pakaian itu, basuh, atau ganti dengan pakaian yang lain yang tidak ada harum-haruman, baru boleh pergi ke masjid. Ringkasnya, amaran Nabi menunjukkan atau menyatakan bahawa salatnya tak diterima, ini memberi suatu amaran keras. Amaran keras. Wanita bila keluar, walaupun ke masjid, jangan sekali-kali memakai harum-haruman yang sampai terhidu oleh orang yang bila dia berpapasan, sebab dia boleh membawa fitnah. Kata ulama hadis lain lagi mengatakan,
Kalau ke masjid saja untuk berbuat amal saleh tak boleh, lebih-lebih lagi kalau pergi ke tempat kerja. Lagilah haramnya. Walaupun niatnya mencari rezeki yang halal untuk menyara keluarga. Ini untuk perempuan ya. Sekali lagi, wanita tidak dilarang untuk pergi ke masjid. Sebab di dalam satu hadis dikatakan apabila wanita ingin pergi ke masjid, para suami jangan dilarang. Ada hadis itu. Walaupun salat mereka di rumah lebih afdal. Tetapi apabila pergi ke masjid dengan memakai harum-haruman, ini fokusnya, ini fokusnya. Penyebab salatnya tak diterima adalah karena dia memakai harum-haruman. Tolong. Kalau pergi ke masjid, khasnya pada kaum wanita, jangan memakai harum-haruman, kecuali sekedarnya saja. Jangan sampai terhindu oleh lelaki apabila berpapasan. Wallahu a'lam. Yang kedua, salam Ustaz, apa khabar? Harap Ustaz sihat. Aida ini nak tanya soalan. Bila kita bernazar nak jamu orang miskin, nak jamu orang makan dengan seekor kambing. Dia bernazar nak beri makan seekor kambing. Bolehkah kita beli kambing frozen? Bolehkah kita beli kambing frozen yang sudah dibekukan, yang barangkali diimport daripada Australia atau di manalah? Adakah ia dikira mesti seekor kambing yang orang buat akikah atau korban dan mesti buat akad sembelih niat untuk nazar? Wajibkah itu Ustaz? Bila bernazar nak beri makan orang seekor kambing, bolehkah kita beri orang itu makan dengan membeli kambing untuk kita masak, tapi kambing frozen, bukan sembelih, bukan dengan niat ketika sembelih? Ustaz jawab, hukumnya boleh. Sebab yang paling utama niat nazarnya itu. Tak semestinya kita beli kambing hidup, lalu kita sembelih, baru sempurna nazar kita. Ustaz buat contoh. Bila kita bernazar, nak beri jiran tetangga kita nazar ni, bila hajat saya itu makbul, naik pangkat ke, bisnes maju ke, saya akan jamukan tetangga saya dengan durian. Musangking lagi. Betul tak? Tidak semestinya musangking itu kita tanam sendiri. Cukup dibeli saja, jamu. Sudah memadai dah makna terlaksananya, sempurnanya nazar itu. Tak semestinya kambing tersebut kita sembelih sendiri yang hidup, tak boleh yang frozen. Tak. Maaf, ini pendapat Ustaz. Boleh setuju dan boleh tidak setuju, tak mengapa, tapi ini pendapat Ustaz. Yang ketiga, Assalamualaikum Ustaz. Mohon pencerahan tentang korban. Korban dilakukan untuk orang yang hidup saja ke? Bagaimana jika kita ingin korban untuk arwah keluarga, ibu bapa ke, dan lain-lain? Hadirin dan hadirat, para ulama memang ada berbeza pendapat dalam hal ini. Ada yang mengatakan korban untuk orang hidup saja. Namun pendapat yang lebih kuat, boleh kita korban untuk orang lain. Untuk orang lain. Lebih-lebih lagi ibu bapa kita.
Pernah seorang gadis mengatakan, "Ya Rasulullah, ibu saya tidak dapat bercakap-cakap. Mungkin bahasa kita hari ini koma. Menjelang wafatnya. Cuma saya rasa-rasa kalau dia boleh bercakap, agaknya dia akan berpesan supaya saya bersedekah bagi pihaknya. Macam mana ya Rasulullah? Boleh tak saya bersedekah bagi pihaknya? Dapat tak dia pahalanya?" Jawab Nabi, "Bersedekahlah nak. Ibumu dapat pahala dan kamu juga dapat pahala." Tapi itu Ustaz bab sedekah. Nah, bab korban pula Nabi SAW pernah mengorbankan atau menyembelih kibash sambil menyebut, "Kibash ini aku sembelih untuk aku dan umatku. Aku dan umatku." Aku maknanya aku sekeluarga dan umatku. Kata ulama hadis dan ulama fiqh, Nabi menggunakan istilah dan umatku. Sedangkan ketika itu ada umat yang masih hidup, juga ada umat Nabi Muhammad telah wafat. Ini boleh kita lihat di dalam kitab Bidayatul Mujtahid oleh Imam Ar-Rushdi untuk menguatkan pendapat yang mengatakan korban untuk orang yang sudah meninggal dunia hukumnya boleh. Dan Ustaz cenderung pada pendapat ini. Boleh. Wallahu a'lam. Yang keempat, semasa mak hidup, ibu hidup, ada pesan supaya buatkan tahlil bila mak sudah tak ada. Bila dah meninggal dunia, tolong buat tahlil. Bolehkah kami buat dan bagaimana cara terbaik buat tahlil untuk arwah Ustaz? Apa hukum buat lambat? Terima kasih Uday. Hadirin dan hadirat, dalam persoalan ini kita kena faham dulu apa makna tahlil. Menurut istilah agama, tahlil itulah kalimat la ilaha illallah. Kalau tasbih itu subhanallah, kalau takbir itu Allahu akbar, kalau tahmid itu alhamdulillah, kalau basmalah itu bismillahirrahmanirrahim, kalau isti'azah itu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kalau hauqalah itu la haula wala quwwata illa billah, kalau istirja' itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalau tahlil itu adalah la ilaha illallah. Siapa kata tahlil tak boleh? Kita dah sebut ketika menjawab zikir Allah, Allah, Allah. Boleh tak mendakwa pula Allah, Allah itu lebih afdal daripada la ilaha illallah? Pandangan itu sangat bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak sebut afdaluz zikri Allah, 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 Allah. Ada pula yang mendakwa hujungnya saja ho lebih afdal daripada Allah, Allah, Allah. Padahal Nabi tak pernah menyebut afdaluz zikri ho. Afdaluz zikri Allah, Allah, Allah. Yang Nabi sebut afdaluz zikri la ilaha illallah. La ilaha illallah itulah dia tahlil. Adapun istilahlah tahlil setelah seseorang meninggal dunia dengan maksud buat makan-makan, zikir, baca Yasin, la ilaha illallah ramai-ramai, jemput pada hari ketiga kematian, ke-7, ke-40, hari yang ke-100. Haul, hari yang setahun kemudian. Ini tak pernah disebut, tak pernah dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau definisi tahlil yang seperti itu, Ustaz tidak setuju. Mengapa tak setuju? Karena amalan itu tidak dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Malah memperingati
hari ketiga, ketujuh, ke-40, itu sebenarnya mengundang kesedihan lagi. Oleh sebab itu para ulama fiqh mengatakan memperingati kematian hari sekian-sekian, dia termasuk niyahah. Apa niyahah? Niyahah itu adalah meratap. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "An-niyahatu minal jahiliyah." Meratap kematian termasuk adat istiadat orang Arab jahiliyah. Itu sebabnya imam-imam mazhab kita berpendapat membuat kenduri kendara hari sekian, dia termasuk amalan niyahah, meratap. Oleh sebab itu, kalau ibu ada berpesan tahlil, fahami tahlil itu dengan makna anak-anak banyak baca la ilaha illallah. Banyak baca la ilaha illallah. Sebab kita ada satu panduan, prinsip, semua amal saleh anak, apakah salat, puasa, haji, zikir, baca Quran, automatically mak bapa akan dapat ganjarannya. Oleh sebab itu anak-anak tersebut yang maknya berpesan supaya jangan lupa tahlil, fahami dengan makna yang positif. Anak-anak banyak-banyak membaca la ilaha illallah. Paling kurang macam mana yang Ustaz pernah sebut. Bacaan setelah salat ini ada macam-macam. Ustaz pun dah buat satu buku khas untuk wirid setelah selesai salat fardu. Sampai kepada bab Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, La ilaha illallah 33. Genapkan yang ke-100. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu satu. Sebenarnya zikir ini ada 6 jenis. Ada Subhanallah 10, Alhamdulillah 10, La ilaha illallah 10. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar 10. 10, 10, 10. Ada Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 pun ada juga. Dan yang paling menarik, dan ini jarang diamalkan, riwayat An-Nasa'i, Imam Ahmad, dan darjat hadisnya Hasan. Nabi juga galakkan supaya kita membaca Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, masing-masingnya 25 kali. Subhanallah 25, Alhamdulillah 25, Allahu Akbar 25, La ilaha illallah 25. Dan Ustaz punya amalan. Sejak Ustaz tahu adanya wirid tersebut, awal pagi, habis subuh, Ustaz buat yang 4 jenis ini. 25, 25, 25, 25. Itu awal siang. Awal malam, penutup siang, maghrib, juga Ustaz buat. Maknanya minima 25 pagi, 25 petang, dah 50. Selain daripada La ilaha illallah pada yang lain-lain. Paling kurang. Sebab Ustaz tertarik ketika Nabi SAW ditanya, setelah baginda membuat statement, siapa yang membaca la ilaha illallah ketika dia sakaratul maut, ketika dia penghujung hayatnya baca la ilaha illallah, dia masuk syurga. Lalu sahabat bertanya, bagaimana ya Rasulullah bila dia baca la ilaha illallah ketika dia sehat, bukan ketika sakit? Apa jawab Nabi? Fa'aujab. Maka apabila la ilaha illallah dia baca ketika dia sehat, lagilah dia wajib untuk masuk syurga. Jadi andai kata anak-anak yang dipesan oleh ibu bapaknya agar banyak bertahlil, kita tafsirkan kata-kata mak itu kepada tafsiran yang positif, iaitu semua anak-anak, termasuk cucu cicit, banyak-banyaklah baca la ilaha illallah. Bukan tahlil sebagaimana pengertian banyak orang. Wallahu a'lam. Yang keempat,
Oh, bukan, maaf. Yang kelima, Assalam Ustaz. Apa pendapat Ustaz tentang tren sekarang di alam maya di mana diadakan kumpulan terdiri dari minimum 30 jemaah dan setiap jemaah dikehendaki membaca satu juz dalam 3 hari. Dan selepas itu ke juzuk yang berikutnya sehingga sempurna membaca keseluruhan 30 juz. Kumpulan ini melantik seorang ketua untuk update di WhatsApp grup juzuk yang telah dibaca. Mohon pencerahan dari Ustaz. Okey. Sebenarnya Ustaz dah jawab ini di dalam Tafaqquh Fiddin dalam WhatsApp. Cuma bimbang yang tanya itu tidak dengar kuliah online. Ustaz ulang sekali lagi untuk manfaat bersama. Hadirin dan hadirat, membaca Al-Quran sangat besar ganjarannya. Al-Quran dapat memberi syafaat nanti di akhirat. Dalam hadis sahih, juga dalam hadis sahih disebut, tahap atau kedudukan manusia di dalam syurga nanti sangat terikat, terkait dengan banyaknya ayat Quran yang dia baca selagi dia hidup di atas muka bumi. Oleh sebab itu menggalakkan manusia membaca Al-Quran banyak-banyak, ini adalah satu perbuatan yang terpuji. Tapi macam mana Ustaz galakan itu dalam bentuk WhatsApp? Di alam maya, melalui Zoom, melalui Facebook, galakan itu. Bagi Ustaz, yang penting anjuran itu adalah positif. Tentang di alam maya, itu hanya teknikal. Memanglah di zaman Nabi mana ada istilah alam maya, mana ada istilah WhatsApp, mana ada Zoom, mana ada Facebook. Itu hanya masalah teknikal. Tak kira apapun caranya, asalkan galakan orang lain membaca Al-Quran banyak-banyak, cuma kita sebut atau kita bentuk dalam bentuk WhatsApp, Zoom, Facebook, itu teknikal saja. Yang penting matlamatnya mengajak orang lain berbuat baik, iaitu agar banyak membaca Al-Quran. Hukumnya, walaupun ada pendapat yang mengatakan tak boleh, itu bid'ah, tak timbul. Sebab kita kena ingat, ibadat ada dua jenis. Ada namanya ibadat mahdah, ada namanya ibadat mutlak. Ibadat mahdah ini ibadat yang sudah ditetapkan caranya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti salat, puasa, bilangan rakaat setiap rakaat. Setiap salat ada bilangan rakaat tertentu. Itu namanya ibadat mahdah. Ibadat khas yang itu perlu ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Termasuk juga bilangan zikir-zikir setelah salat fardu, ada 22, ada 33, ada 25, ada 10. Itu kita ikut. Cuma berbilang-bilang tadi, dia termasuk dalam bab ta'adudus sunan. Sunnah Nabi dalam berzikir setelah salat itu ada berbilang-bilang, bermacam-macam. Kita pilihlah satu di antaranya. Masih boleh. Tetapi ada satu lagi ibadat namanya ibadat mutlak. Suruhan Nabi dalam bentuk bebas. Siapa kata Nabi membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali dalam sehari. Siapa membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali dalam sehari,
Oh, dia akan dapat ganjaran begini, begini, begini. Lalu Nabi tanya, tahukah kamu siapakah orang yang lebih hebat daripada orang yang membaca sebanyak 100 kali? Sahabat angkat tangan. Kami tak tahu ya Rasulullah. Nabi jawab senang saja. Bila dia baca lebih dari 100. Kalau fadilat tadi itu, kalau dibaca 100. Kalau lebih dari 100, lebih lagi lah. Ini namanya contoh ibadat mutlak. Kita disuruh bersedekah. Berapa jumlahnya? Tak ditebut oleh Nabi. Makin banyaklah afdalnya. Makin banyaklah fadilatnya. Itu namanya ibadat mutlak. Dalam hal menganjurkan orang untuk membaca Al-Quran, bebas, teknikal. Zaman Nabi tidak ada alam maya. Sekarang melalui alam maya. Kalau Ustaz boleh buat contoh. Ada tak istilah Quran hour? Ada tak istilah Quran time yang dibuat oleh Karang Kraf? Ada. Walaupun ada pendapat tak betul, bid'ah, bagi Ustaz tidak. Boleh. Selagi kita memberi anjuran kepada orang supaya dekat dengan Al-Quranul Karim. Wallahu a'lam. Yang keenam, Jamadi Badri. Assalamualaikum Ustaz, mohon pencerahan. Yang pertama, bagaimana kaedah yang betul untuk saya mendoakan moga ibu bapa atau sesiapa saja yang telah meninggal dunia supaya mendapat rahmat dan pengampunan Allah dan dimasukkan ke dalam syurga? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menghadiahkan amalan, para ulama bertikai pendapat. Bolehkah kita baca Yasin, kita baca tahlil, hadiahkan? Ulama berbeza pendapat. Ustaz tidak suka bahas perkara perbezaan pendapat. Tapi yang sudah tidak berbeza lagi pendapat, apa yang boleh dilakukan oleh orang hidup terhadap orang yang sudah mati adalah doa. Doa. Sebagaimana firman Allah menyebut sifat orang-orang muhajirin dan ansar. Dalam Quran disebut bahawa mereka selalu berdoa. Allahumma ghfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbuna sighara. Rabbi ghfirli waliwalidayya warham kama rabbuna sighara. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa orang-orang beriman sebelum kami. Allahumma ighfir lana wal mu'minina alladhi Allahumma ighfir lana walil mu'minin alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa orang-orang beriman sebelum kami. Allahumma ighfir lana wal mu'minina alladzina sabaquna bil iman. Apa maknanya? Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan ampunkanlah dosa orang-orang yang beriman sebelum kami. Ayat ini memberi tafsiran. Ampunkan juga orang-orang yang beriman sebelum kami. Betul tak? Sebelum kami itu mereka dah mati. Ayat inilah dijadikan sandaran oleh ulama bahawa mendoakan orang yang sudah meninggal dunia adalah sangat dianjurkan oleh agama. Itu sebabnya salah satu rukun
daripada salat jenazah, setelah takbir pertama kita baca Al-Fatihah. Setelah takbir kedua kita baca apa? Selawat ke atas Nabi. Setelah takbir yang ketiga kita baca doa. Setelah takbir keempat salam. Dan doa sebelum itu. Sebelum salam ada doa pendek. Tapi setelah takbir yang ketiga itu kita disuruh doa. Allahumma fir lil muslim, Allahumma fir nama jenazah kita sebut. Ini memberi isyarat bahawa berdoa untuk orang yang sudah mati satu perkara yang tidak diragukan lagi. Termasuklah Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa adkhilhul jannah wa qihi min azabil qabri wa azabin nar. Dalam bahasa kita pun boleh. Ya Allah, cucurilah dia rahmat-Mu. Jadi sekali lagi, pertanyaan pertama, bagaimana kaedah yang betul untuk saya mendoakan moga ibu bapa atau sesiapa yang saja yang telah meninggal dunia supaya mendapat rahmat. Rahmat maknanya kasih sayang Allah. Pengampunan daripada Allah. Cara yang paling baik iaitu dengan bertawassul dengan nama-nama Allah. Tawassul dengan nama-nama Allah kita ada sebut sebelum ini. Boleh kita sebut banyak-banyak nama Allah. Boleh kita baca Al-Quran terlebih dahulu, tak kira surah apa, Al-Kahfi ke, surat Yasin ke, surat Al-Mulk ke, surat Al-Waqi'ah. Setelah kita bertawassul, setelah kita baca ayat Al-Quran, kita bertawassul, ya Allah, dengan berkat bacaan-bacaan saya ayat Quran tadi, kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa si fulan, cucurilah rahmat ke atasnya, masukkanlah ia ke dalam syurga. Itu namanya tawassul dengan amal saleh. Sebab baca Quran adalah amal saleh. Ustaz tidak begitu setuju. Ya Allah, sampaikanlah pahala surat Yasin, surat Al-Kahfi kepada si fulan. Yang itu contohnya tidak ada dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi membaca Quran dulu sebelum berdoa itu namanya tawassul dengan amal saleh. Dan doa macam itu caranya adalah lekas dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Apalagi tadi kita dah sebut cara berdoa yang paling bagus yang bila kita doa Allah akan kabulkan iaitu dengan membaca doa tadi. Di antaranya dengan menyebut ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Baru kita mohon agar diampuni dosa-dosa ibu bapa dan kenalan kita yang telah meninggal dunia. Yang kedua, adakah isteri tersebut apa yang membezakan dengan sifat 20 dengan tauhid 3? Mana satu yang sahih dan boleh jadi pegangan? Mohon pencerahan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sifat 20 dia pembahasan tentang sifat Allah. Yang Ustaz katakan 20 itu tidak pernah datang daripada Rasulullah dan para sahabat. Sepatutnya untuk masuk syurga 99 sifat Allah yang tersirat di dalam Asmaul Husna kita wajib yakini. Ustaz dah sebut beberapa kali. Sampai-sampai ada yang mendakwa siapa tidak hafal sifat 20 tak diterima salatnya. Dari mana hadis ini? Adapun tauhid 3 ini dia tinjauan dari sudut tauhid pula. Tauhid ada 3. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, itu namanya tauhid rububiyah. Rububiyah menyangkut perbuatan, mencipta, mematikan, menghidupkan, memberi rezeki, itu rububiyah. Bila kita membahas tentang hanya Allah saja yang kita mesti sembah, itu namanya tauhid uluhiyah. Tauhid ini pembeza Muslim dengan non-Muslim. Bukan rububiyah. Sebab orang kafir juga percaya bahawa yang menurunkan rezeki
yang mencipta langit dan bumi, menghidupkan, mematikan, itu kerja Allah. Itu rububiyah. Juga tauhid yang ketiga, yaitu mentauhidkan Allah daripada nama-nama dan sifat-sifatnya. Tauhid itu namanya tauhid asma wa sifat. Baru pecahan tauhid asma wa sifat ini muncullah al-asmaul husna. Muncullah sifat 20 yang kita katakan tidak memenuhi kehendak tauhid asma wa sifat kalau dibatasi sifat Allah itu wajib diketahui hanya 20. Insya-Allah tolong ikuti al-asmaul husna dan akidah, nanti akan faham insya-Allah. Yang ketujuh, Zairi Sobari. Assalamualaikum Ustaz. Saya ingin bertanya, adakah isteri kematian suami yang tinggal bersama anak selepas kematian suami boleh ke rumah anak yang lain dalam tempoh iddah dan pulang ke rumahnya pada bila-bila masa? Wanita kematian suami, iddahnya 4 bulan 10 hari. Mereka tidak boleh keluar dari rumah tempat tinggal mereka kecuali darurat. Darurat maknanya dia tidak boleh makan kalau tidak keluar rumah. Untuk berbelanja ke, kalau dia tidak ada income, dia mesti bekerja ke, itu darurat. Lalu sekedar hendak ziarah anak, yang satu lagi, di mana daruratnya? Anak yang sepatutnya datang rumah maknya. Jangan suruh mak keluar rumah semasa iddah untuk hanya ziarah anak. Nah, itu bukan darurat. Menghadiri perkawinan pun itu bukan darurat. Anak sepatutnya ziarah mak yang dalam iddah. Boleh hanya darurat saja. Sebab ada kaedah ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat, yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Sebab bila dia tak makan kalau tak cari rezeki. Bila dia tidak pergi ke doktor buat operation, dia boleh mati, sakit. Itu darurat. Ziarah anak bukan darurat. Yang kedua, adakah isteri tersebut boleh membuat urusan jual beli tanah miliknya atau perlu ditangguh dulu niat tersebut dalam tempoh iddah? Kalau dapat tangguhkan dalam tempoh iddah lagi bagus. Tetapi andai kata pembelinya sudah sangat mendesak dan dia pula untuk buat agreement ini mesti hadir ke bank atau ke mana sajalah, ke peguam ke, itu namanya darurat. Tetapi andai kata perkara itu boleh dilakukan di rumah, itu lagi bagus. Dapat ditangguhkan sampai berakhirnya masa iddah, lagi bagus. Tapi bila darurat, ini masalah ukuran darurat ini sangat relatif. Tidak dapat kita katakan sebagai batasan-batasan tertentu. Wallahu a'lam. Pedang Zulfikar, Assalamualaikum Ustaz, saya ada satu soalan. Adakah benar di dalam hadis jika kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah dapat memperbaharui iman kita? Mohon pencerahan Ustaz. Memang ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Minta maaf Ustaz belum sempat meneliti derajat hadis tersebut. Tapi ia diperkuat oleh banyak sangat hadis. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Jaddidu imanakum, perbaharuilah, renew imanmu dengan la ilaha illallah. Jaddidu, tajdidkan, perbaharui imanmu dengan la ilaha illallah. Memang betul? Sebab itu dalam kehidupan sehari-hari kadang-kadang perbuatan kita, akidah kita boleh merosakkan kita punya akidah. Percaya inilah, percaya khurafat inilah, lalu kita sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia boleh berperanan memperbaharui balik iman kita. Bagus. Pertanyaannya,
Zulfikar, la ilaha illallah memang boleh memperbaharui iman kita. Itu sebabnya kalau kita umpamanya ketika sakit, banyaklah perkara-perkara barangkali yang bercanggah yang kita telah buatkan. Itu sebabnya kata Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya sebelum dia mati la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Bukankah itu membawa makna kalimat la ilaha illallah dapat membersihkan balik, memperbaharui imannya. Wallahu a'lam. Ummu Atifah. Ustaz ingin tanya, ingin tahu apakah Zul Fadl, Zul Ma'arij, Alamul Ghuyub, Al-Qadir, Al-Mubin, Al-Muhit dan An-Nasir yang terdapat dalam ayat-ayat Al-Quran termasuk di dalam Asma'ul Husna, apakah ia merupakan nama-nama Allah atau hanya sifat-sifat baginya? Terima kasih Ustaz. Ada beberapa nama itu adalah nama Allah. Al-Mubin, Al-Muhit, An-Nasir. Tapi Zul Ma'arij, Zul Fadl, Alamul Ghuyub itu bukan nama Allah. Sila baca buku ini. Kita tadi dah sebut, setiap nama Allah mesti ada dalilnya. Sebagaimana sebelum ini ditanya, apakah Zitul itu nama Allah? Bukan, itu hanya sifat Allah. Wallahu a'lam. Megad Abdul, Assalamualaikum Ustaz, saya mohon pencerahan, bolehkah kita yang sehat salat sunat cara duduk? Jazakallah. Jawabnya boleh. Lebih kurang 30 tahun yang lalu, satu orang komen, saya salat di Masjid India di depan Wisma Yakin. Saya lihat orang itu boleh salat berdiri. Tiba-tiba setelah maghrib, dia salat duduk. Manalah sah? Ustaz tegur orang tersebut. Saudara, salat maghrib itu salat fardu. Salat fardu itu qiyam adalah rukun. Sedangkan salat sunat berdiri itu qiyam hanyalah sunat. Letu gara-gara tidak faham agama sampai mengatakan bahawa salat ba'diyah maghrib itu tak sah gara-gara duduk. Hanya saja kita perlu tahu, bila salat maghrib dia mampu berdiri, salat fardu, tak kiralah salat fardu yang mana satu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Mampu berdiri, dia lebih memilih untuk duduk. Salatnya tidak sah. Karena berdiri itu adalah rukun. Sedangkan berdiri tegak qiyam untuk salat sunat, tahajud ke, witir ke, qabliyah ke, ba'diyah ke, duha ke, dia salat duduk. Dia mampu untuk berdiri, salatnya tetap sah. Cuma kata Nabi, dia dapat setengah markah. Sebab dia sengaja duduk. Dia tidak ada uzur. Tapi apabila dia duduk karena uzur, dia tetap mendapat full. Sama dengan orang yang tidak mampu salat berdiri. Padahal salat fardu, dia insya-Allah akan dapat full atau sempurna penuh ganjaran salatnya. Mesti dapat beza. Salat fardu, qiyam berdiri tegak adalah rukun. Kalau sanggup berdiri lalu lebih memilih duduk, tidak sah. Sebabnya bagi orang yang mampu berdiri tapi dia letih, dia boleh
Sebahagian dia berdiri dan sebahagian ketika dia letih dia duduk. Boleh. Keduanya boleh. Tapi untuk salat sunat, hukumnya hanya sunat saja. Apa definisi sunat? Buat dapat pahala, tinggal tidak berdosa. Salatnya tetap sah. Hanya saja bila dia itu sihat, lebih memilih duduk, dia dapat setengah markah atau setengah ganjaran daripada salat sunatnya. Wallahu a'lam. Terakhir. Oh, si. Banyak lagi. Okey. Banyak lagi, bukan 10 rupanya. Sampai 15. Ustaz akan ringkaskan. Subhanallah. Zahra Ahmad. Assalamualaikum Ustaz. Mohon ditulis doa yang dari buku Akidah 2 dalam Facebook Ustaz bagi mereka yang tiada buku. InsyaAllah. Maksudnya doa tiarah tadi. Bagus. InsyaAllah Ustaz akan masukkan dalam Facebook. Boleh kita perolehi insyaAllah. Doa supaya terhindar daripada kenan dan lain-lain. Fauziah Sa'ad. Assalamualaikum Ustaz. Tadi Ustaz ada sebut makhluk yang mula-mula Allah cipta adalah arash. Kemudian malaikat yang memikul arash. Lepas malaikat, apa pula Ustaz ya? Setelah malaikat. Mula-mula Allah cipta, kalaulah kita tidak bawa dalam makhluk, malaikat, jin dan manusia. Okeylah, kita fokus pada ini. Jangan tanya pada Ustaz dinosaur, binatang-binatang itu. 3 ni saja. Pertama yang dari 3 ini, malaikat dahulu. Sebab setelah mencipta arash, Allah cipta malaikat pengangkat arash. Setelah itu jin. Jin adalah penghuni bumi sebelum Adam dicipta. Setelah jin, baru manusia. Itu sebabnya mana-mana ayat Al-Quran, Allah akan sebut jin dahulu, baru insan. Minal jinnati wan nas. Pada penghujung ayat. Surat An-Nas. Ayat 179 dari surat Al-A'raf. Walaqad zara'na li jahannam kathiran minal jinni wal insi. Jin disebut dahulu. Dari ayat 56 dari surat Az-Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi setelah malaikat jin dulu, setelah jin baru manusia. Wallahu a'lam. Jamaliyah Yaqub, Ustaz, bila kata bernazar selepas selesai urusan PhD, Ustaz, bila kita bernazar, okey, bila kita bernazar selepas selesai urusan PhD akan menunaikan umrah, tapi disebabkan kekurangan tugas, disebabkan kekangan, disebabkan halangan atau kekangan tugas, telah tertangguh hampir 2 tahun. Apa pendapat Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Andai kata kita bernazar, nazar hukumnya wajib dilaksanakan. Seperti umpamanya seseorang yang pernah bernazar ketika dia selamat menyeberang lautan sampai selamat ke destinasi. Ketika bahteranya dilanda ombak yang besar dan ribut, dia bernazar, kalau aku selamat ke destinasi, aku akan berpuasa 2 bulan. Selamat akhirnya, lalu sebelum sempat dia laksanakan nazarnya 2 bulan itu, dia meninggal dunia. Lalu anaknya datang, ya Rasulullah, ibu saya telah bernazar akan puasa 2 bulan kalau selamat.
dalam perjalanan sehingga sampai ke destinasi. Tapi sebelum beliau laksanakan nazarnya, beliau telah meninggal dunia. Apakah saya sebagai anak wajib puasa nazar bagi pihak ibu yang telah meninggal dunia? Nabi hanya tanya, bagaimana pendapatmu jika ibumu punya hutang pada sesama manusia? Jawab anak, tentu saja saya wajib melunasinya, membayarnya. Komen Nabi, lebih-lebih lagi hutangmu, lebih-lebih lagi hutang ibumu kepada Allah. Nazar. Nazar ibumu kamu mesti laksanakan. Okey, berbalik pada pertanyaan. Dah PhD bernazar akan umrah tapi kekangan tugas tak mengizinkan. Hadirin dan hadirat, tengok dulu kekangan itu, boleh tak kita minta keringanan dari bos untuk diizinkan? Biasanya boleh. Tapi andai kata pihak tempat kita bekerja tak membolehkan, itu namanya keuzuran. Tapi niat tetap ada. Cuma nasihat Ustaz, jangan lupa untuk memberitahu kepada ahli waris, ibu bapa ke, adik beradik ke, anak ke, mak sebenarnya ada nazar. Takutlah andai kata kita tak panjang umur supaya dia melaksanakannya. Bagi Ustaz, berdasarkan ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang kamu termampu. Yang penting ada di dalam niat nazar akan kita laksanakan bila tiba masanya. Apalagi sempena PKP seperti ini. Ini adalah darurat, tak jadi masalah. Allah juga berfirman pada ayat 16 surat At-Taghabun, ittaqullah mastata'tum. Hendaklah kamu bertakwa pada Allah apa yang kamu termampu. Nah, dalam hal ini ada kekangan. Bagi Ustaz, kekangan itu termasuk keuzuran. Wallahu a'lam. Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan, apakah apabila disedekah atas nama ibu, adakah ibu kita tahu yang pahala itu dari anak yang khusus? Wallahu a'lam. Tapi Ustaz yakin, ibu bapa di alam barzakh dia tahu anaknya yang manakah yang beramal saleh sehingga dia layak. Sebab dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari dikatakan jenazah dalam kubur tiba-tiba diangkat tinggi derajatnya oleh Allah Azza wa Jalla. Lalu dia tanya, Rabbi, ayu syai'in hadza? Oh Tuhan, mengapa aku tak semena-mena engkau angkat derajatku setinggi ini? Jawab Allah, tentu saja melalui malaikat. Waladukal ladzi yastaghfiru laka fid dunya. Karena anakmu di dunia baru saja memohon agar aku ampunkan dosa-dosamu. Dan Ustaz yakin, anak yang doa itu, maknya itu atau bapaknya tahu anaknya yang mana satu. Itu sebabnya, marilah kita jadi anak-anak yang selalu beribadat, berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya, kata Nabi, ketika ditanya, Ya Rasulullah, saya ingin sangat berkhidmat kepada ibu bapa saya, tapi sayangnya mereka berdua telah meninggal dunia. Apakah ada cara? Ada, kata Nabi. Berdoalah. Berdoalah. Walaupun mereka dah meninggal dunia, berdoalah. Beramal salehlah. Dia memberi isyarat bahwa anak-anak yang beramal saleh, mak bapak dalam kubur tahu anak yang mana satu. Dan mana pula anak-anak yang penyangak. Mengapalah si fulan itu tak kirim-kirim amalan, tak pernah beramal saleh untuk aku hidup selesa di alam ini. Dia juga tahu. Na'udzubillah min zalik. Ummu Atifah. Terakhir, salam Ustaz. Saya ada soalan, dua soalan. Pertama, sahkah salat witir saya jika ketika azan subuh kedengaran, saya masih membaca tahiyat? Boleh insya-Allah. Sah insya-Allah. Sebab majoriti dari salat kita sudah kita laksanakan. Cuma tak kesempatan. Cuma kata Nabi memberi isyarat,
memberi panduan, bila kamu rasa sudah dekat sangat dengan masuk waktu subuh, lakukanlah witir hanya 1 rakaat. Jangan pula tinggal 2 minit lagi kita buat 3 rakaat. Bacaannya panjang pula. Sabbihisma rabbikal a'la pada surat pertama, rakaat pertama. Buatlah 1 rakaat. Baca hanya surat Al-Fatihah dengan Al-Ikhlas saja. Tapi andai kata, dah kita usahakan tetap ketika tahiyat akhir azan. InsyaAllah Allah terima. InsyaAllah. Yang terakhir, selepas salam, adakah termasuk dalam sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Subhanal Malikil Quddus diikuti dengan Rabbul Malaikati war Ruh. Terima kasih Ustaz. Hadirin dan hadirat. Salat witir yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bila berakhir hendaklah kita baca bacaan itu. Subhanal Malikul Quddus, Subhan Quddus Rabbuna Rabbul Malaikati war Ruh. Memang ada riwayat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bila selesai witir kita baca zikir tersebut. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ada jugalah manfaatnya. Segala yang baik-baik itu datangnya daripada Allah, sedangkan segala kesilapan dan kekurangan itu ada daripada kekurangan Ustaz sendiri. Sampai kita jumpa lagi nanti insya-Allah jam 10.30